បាទសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងមកកាន់កម្មវិធី Idea Talk របស់សារព័ត៌មាន The Cambodia Daily នៅរាត្រីនេះដែលវាគ្មិនរបស់យើងគឺលោកអៀបសេងបាទជាអនុប្រធានប្រតិបត្តិនៃចលនានិស្សិតដើម្បីលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ SMD និងលោកហ៊ុនកសលសកម្មជនបក្សសង្គ្រោះជាតិបាទលោកទាំងពីរនឹងចូលរួមពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទស្តីអំពីថាតើយុទ្ធសាស្ត្ររបស់បក្សប្រឆាំងនៅក្រៅប្រទេសក្នុងអំឡុងពេលពលរដ្ឋខ្មែរជួបវិបត្តិ COVID-19 នេះមានភាពមិនប្រក្រតីខ្លះបាទប្រសិនបើលោកអ្នកនាងមានសំណួរឬយោបល់សូមសរសេរមកកាន់ប្រអប់ comment ខាងក្រោមនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងតាមអាសយដ្ឋាន www.facebook.com/withoutfearoffavorkh បាទសូមជម្រាបសួរលោកអៀបសេងនិងលោកហ៊ុនកសលបាទបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់ហើយក៏សូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនជាតិខ្មែរទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដាន Cambodia Daily ផងបាទបាទជម្រាបសួរលោកហ៊ុនកសលបាទបាទជម្រាបសួរលោកតាំងសារដាហើយក៏ប្រិយមិត្ត Cambodia Daily ទាំងអស់គ្នាហើយបងកំសែងបាទវាគ្មិនហើយជម្រាបសួរបាទលោកទាំងពីរដូចលោកដឹងស្រាប់ហើយថានៅអតីតប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិលោកសំរងស៊ីកាលពីម្សិលមិញនេះគឺថាបានធ្វើយុទ្ធនាការនាឡិកាសំរងស៊ីដែលលោកនឹងលក់នាឡិកាដែលលោកពាក់រាល់ថ្ងៃក្នុងតម្លៃ5ដុល្លារបាទចំពោះអ្នកដែលបានចូលរួមទិញបានយុទ្ធនាការនេះគឺអាចចូលរួមចាប់ឆ្នោតផ្សងសំណាងយកនាឡិការបស់លោកនៅថ្ងៃទី6ខែមិថុនាខាងមុខនេះបាទលោកបញ្ជាក់ថាម្នាក់ម្នាក់អាចទិញបានយុទ្ធនាការនេះលើសពី1សន្លឹកផងដែរហើយថាថវិកាដែលបានទទួលបានពីបានទាំងអស់នេះនឹងយកទៅទិញអំណោយដើម្បីចែកជូនពលរដ្ឋនៅកម្ពុជាដែលកំពុងជួបបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចធ្ងន់ធ្ងរដោយសារតែជំងឺ COVID-19 ដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរថាតើយុទ្ធនាការនេះមានភាពមិនប្រក្រតីអីខ្លះលោកអៀបសេងបាទសូមជួយបាទខ្ញុំមើលឃើញយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយរបស់លោកសំរងស៊ីនៅក្រៅប្រទេសនឹងវាដល់ដំណាក់កាលមួយទាល់ច្រកទាល់អស់អីធ្វើតែយ៉ាងទេក៏បង្កើតព្រឹត្តិការណ៍លុបបណ្ឌនីលការដើម្បីឲ្យស្ពកស្មាញអាយុលុយនឹងជួយប្រជាពលរដ្ឋម៉ាយក្រេក្រដែលកំពុងជួបវិបត្តិ COVID ជាដើមទៅក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសួរថាក្រោយពីបានលុបបណ្ឌហើយលុយទាំងអស់ហ្នឹងតើទៅជួយតាមច្រកណាហើយសម្ដេចនាយជួរហ្នឹងគាត់បើកផ្លូវឲ្យពួកគាត់ពួកក្រុមលោកសំស៊ីទៅយកទៅជួយអត់ទេអានេះវាជាសម្លួខ្លលេងលេងណាជួយខ្លីៗហើយការគ្រប់គ្រងជំនួយលោកបានគ្រប់កន្លែងអាភិបស្មុកស្វាញកាន់តែច្រើនបើមានគំនិតថាចង់ជួយចង់ដល់ជំនួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្រីក្រខ្ញុំជឿថាបំបាច់ទៅធ្វើមិនលក់ឲ្យអស់ចំណាយលុយចំណាយពេលវេលាឲ្យពិបាកទាំងពេលរំខានដល់ការគ្រប់គ្រងទេប្រកាសជាចំហទៅគាត់ក្នុងនាមជាមេដឹកនាំដែលមានប្រជាប្រិយភាពទូទាំងប្រទេសទៅហើយគេស្គាល់គាត់ប្រកាសទៅថាឥឡូវយើងបង្កើតប្រកាសសូមជំនួយសពរស្របពីប្រជាប្រដ្ឋថ្ងៃទូទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសហើយយកជួយតាមរយៈលោកកឹមសុខាលោកកឹមសុខាគាត់ទៅកន្លងខាងស្រាប់អញ្ចឹងទេយើងធ្លាប់និយាយហើយថាលោកកឹមសុខាលោកសំរងស៊ីជាមនុស្សទី1អញ្ចឹងបើមនុស្សទី1ក្នុងនាមជាបក្សសង្គ្រោះជាតិដូចគ្នាយើងមានហៅថាចិត្តដូចគ្នាធ្វើទៅប្រកាសទៅហើយខ្ញុំជឿថាមនុស្សភូកទឹកភូកដីចូលហើយហើយអាការបង្កើតបានវាខាតទាំងពេលវេលាខាតចំណាយទាំងលុយប្រាក់ហើយវាបាក់ទាំងការគ្រប់គ្រងទៀតយើងសួរមើលក្រមលោកសំរងស៊ីនឹងដែលគាត់ធ្វើមកហ្នឹងតាំងពីរឿងបញ្ហាដែលវាមិនប្រក្រតីរឿងលុយកាក់ហ្នឹងឬការជំនួយនេះឬបញ្ហាទូទាស់ថាវាការទូទាស់ជាមន្ត្រីណាសួរចំណាយចំណូលនៅកន្លែងណាមានបង្ហាញតម្លាភាពដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដល់ហ្នឹងដែលគេចូលគ្រប់គ្នានឹងលុយជាមួយលានហ្នឹងចំណាយអស់ប្រមាណសល់ប្រមាណហើយរឿងលុយ9វិជ្ជការហ្នឹងអញ្ចឹងណាលុយ9វិជ្ជការប្រមូលមកជាង30ម៉ឺនអស់ជាងហ្នឹងអាជាង30ម៉ឺនគេរក3សែនជាងហ្នឹង3សែនជាងដុល្លារសម្រាប់ធ្វើគម្រោងវិទ្យាភូមិនិវត្តហ្នឹងហើយដល់ថាគម្រោងវិទ្យាភូមិនិវត្តហ្នឹងវាអលីអលុតទៅវិញទៅសួរតែលុយហ្នឹងណាចំណាយអស់ប្រមាណដែលបង្ហាញតម្លាភាពឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងដែលស្ងប់គ្នាបរិច្ចាគគ្នាទៅខ្ញុំនិយាយឃើញច្បាស់ថាចំណាយប្រមាណសល់ប្រមាណឯប្រមាណឲ្យគេដឹងផងមើលអត់ដែរផងអានោះក៏ត្រូវលើកនិយាយរឿងបញ្ហាលុយតាំងពីគណៈបកសំរងស៊ីមិនទាន់ចូលជាមួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរឿងលុយតៃវ៉ាន់ជាង5លានដុល្លារគេជួយសម្រាប់ត្រួតត្រងដំណើរលទ្ធិជាតិតាមតៃនៅកម្ពុជានោះសួរថាណាណាប្រើប្រាស់អីខ្លះចំណាយលុយអីខ្លះហើយលុយនេះមកទៅណាសិតជារឿងបញ្ហាអានេះខ្ញុំក៏បង្ហាញអញ្ចឹងបើសិនជាពួកគាត់ក្រុមគាត់នឹងមានគណិត
trong chui bị chia bớt mai cây cỏ rồi cũng không chui cùng bạn không phải hạ covid nữa mấy cà phê chúng nó tức sủng luôn nó khinh lô cầm sạc chập đam còn là lô cầm sạc chập đam tranh chui bị chia bớt trai chúng nói cầm bộ quan nó bàn bay về hạ cục bài giang có tha bắt tới tranh một chui dân để cho hai cái vật đồng hạ ca mới vật tao chỉnh chân mới nhỉ chắc mấy đây thà cái từ sang vô bay bao cầm được sau xí cứ viết lập từ lần đôi thà tụ tụ khay cái đồng về nhất này tụ khay mà cái đồng của tao thấy cho luôn vẫn là đang tất cả này đòn tôi lấy một đòn tất cả vô bị mất ba được sai một đôi lô cam sơn ca đòn một đôi ấy đó hôn đòn viên là khác sơn ca một chút khác chỉ một tinh tám facebook thà chui rồi bọc luôn không sai còn quát ở lấy một chặt đầu thường ban này là ca lúc ấy nè à riêng cái gì riêng lấy sáu cái tam môn bổ được một phần ruột ca vô khơi nhưng bóc nhau mà còn đang niêm chuyển nhẹ đắc non để vô bay cùng pool mà nhẹ như là niêm ca phải ăn đã lá nó nát có hiện thương má đấy trông có hiện thương má đấy anh dây lên hai ao thì chui tới chắn ta còn niêm một non chui bật bật con nhẹ là khàn nó nhẹ ai đã biết ca một viên thương má đấy đưa bật ca chụp hoa tới tu tới đây vô châu tam dạ đấy nóng đó anh nó mới biết tới từ rồi bờ chui giờ lấy chui hết đòn phía ban luôn hết bật ca ta chọn á con sai nói chỗ ớt anh nói ớt hai riêng đi vô chết để không trong giấy riêng bên tay lục yếp xanh bà xanh bà lục xong đánh xí thua được chân em mến thật ta vì ai chưa cực thân lại xâm rạp lục cầm sạc hà đại tế đại lục xong đánh xí hay nâng cọng rồi bỏ lục xong đánh xí cho bẹp quân tên nâng bà nhà hà chào bạc căn bị bọt chào bạc xanh xanh nâng nông tà lá ca rồi hôn mà tôi bình ý rộp sập bình đăng thả hỏi thật ta bà sân chia lục cầm sạc hà hiện tật tu lôi bì lục xong đánh xí khăn ông cả là bọt phèn ca chạy ẩm náu ní thật táo vì ai vì lục cầm sạc hà ai nâng bị cho mục đại tế bà rưu bánh hà chùm nuôi xong rác chút nhưng chưa thao vì ổn mình chùm bánh hà phẹp quản mùi phơi chùm bạp tế ủ tí hoa thạc quát và chìa bọt vai gồm bông tay chú bị bắt COVID bánh hà bánh bón nế thời ca chùm nuôi chạm bách cứ sử biếng hà lời cắt nâng mong dưa chom tơ đầm mây pra prác nông chi để ai bận toàn thà chui trong cái làn sạt này, tại riêng anh hai chúng nuôi xong rồi sau đó từ tiếng nào đến từ tiếng nào bập bập bận nào cậu ở đây miệt bẹp qua được anh hai bập về tới chỉ miền tô hay về ở miền, còn con tay còn tha bập chút được sát nhom nồng đạn ca ní đấy, nhom nồng nhom nhom chì mê đắc non đạn bạc và chang muối nồng đạn ca ní đấy, cua thì chúng tôi ở vị trí prat prat sấp chì vị trí prat sấp chứ bắp làm mấy ấy tìm tí ở rạch ba ban đó sai mẹ tôi chạy từ chui từ mồ lôi mà ban lôi đứng ban từ chỗ vô từ thư ẩm nao đi tam để nhận nam toàn hồ cứ anh chẳng hết tôi bị bà của mua hai cái đồng nặng cái ta phải cái ba chục bón đi ở rạch tham ba cứ miết cái ta phải cái chui phải chia phần rồi ở lớp bánh hà sốt miếng chưa bánh hà làm tham mùi bánh hà lay tức lay phơi bánh hà bầm nôl anh nói chuyện bánh hà một chút rồi bảo chuyện bánh hà để quạt ăn ban thui cá nó ăn ban chân tân đó để chuột nó không cá bật tục nữa rót tha bị bao tới đọt sải chia kích chia cái tap bị cái tap cái gì rồi bảo rót tha bị bao hầu bao sân chia cái nắp ra bị chán với cùng ruộng ao bị chia bớt rau sứt không niêm chia sứt chia một chặt một tia một đẹp mẹ nó rồi hai nó rót tha bao đọt sải anh nói chuyện phiền trầm trừng à riêng bánh hà chúng nuôi đi khi ông mình từ ở đây con đi vào mán của con tay trong khi cái nắp bao chỉ chuẩn cái thứ mau mau chậm rộp sắc chậm mà hơi kia mình đo sai ấy kia chỉ đặt căn nằm này kia miên sức vinh đây nó không nằm này kia chia đặt cột cung ra thảo bao cả bắt tay cái miên đo sai cái tam phơi chút bắp nằm mấy ở vị trí bắt mai như nó miên kéo ta cà rốt riêng nâng ở vị sưu ở vị miên kéo ta ai cái tua được bán kia ở đo sai đó là việc chậm đam kia bắt tục căn là clang để dưỡng nó vi tử nia clang vị trí bắt căn ở giáp men tên tao hỏi bài không mình bán cắt đám thôi nói không nặng cái đấy kì chóp chỉ mỗi từng hạt ca khô sna này vô bay được mấy lắc sau làm pi ở chân đầu thế nhé anh đang mới chỉ cần lông cha không bao cái đã phạm chỉ chôn đây cái thứ đại mà hỏi thấy dưới tàu dưới tàu chôn đây và tiếc lông sợi thông kia mình đang phải chạy nào những cái miền tây hà cái đó rót tha bị bát cái chuyện đấy nó sợi chứ tôi nói kia nó đặt tiền mấy cái phần tay lôi cạn cái đồng về hô cho tao kia phải cho tao công thì kia xem được không check mà đọc cái hay làm bây giờ đọc cái nếu như chỉ cả ta phải cách dùng bao rót hàng vào đối chứ đấy nông niêm lục sau gì với nhé cua ta chúng mới nhau chỉ bao rót plastic sọp chụp bắp tam rót thạch thông luôn tiêm tiêu rót hàng vào thử anh nói về chuyện mua đặt thử thử bà anh nói một cái ban như là cái đó chứ không bị chẹt thằng đau chứ việc smoke smoke
tăng ca group crom phong việc khác tăng lôi đầm bay thước ban năng phong việc khác tăng tiêu liên phong về bị chớ nè về hao như mình chụp tiếp đó là phía ban hao những lôi những năng được thưa ấy ta tam cho ra tiếp bởi lúc cầm sạc nó càng không đông nuôi sầm ngô như mình đầm nẹt đầm đâu mình kẹt tôm mình thưa tam bị dạ quạt mình phong qua bên ai ai cho đá ấy ban đầm bay chụp bị chìm vào tam mùa than ấy bán ấy dương quạt từng năm kia cả đập đau sức tam bị dạ quạt phong ấy dương cả hàng thứ trong chuyện chưa thà đi dương lấy sao mũi rồi bà xong lấy tay vào đấy cho bà lục ở quân tràn lục yếm sinh ở trong này lục hôn cái sờ lục dù liên mạch đai trùng vinh dự tình địa cả đi bà xong chuyện bà chỉ mấy nói tiếp bà xong chuyện xong chuyện bà xong chỉ mấy nói tiếp xong chỉ biết xua được cam ở đây mà được cam bộ đề để lý ở lục tăng sờ đa bọn được cái mình chỉ khóc khnề phần mà nâng cam mới khơi là bỏ lục yếm cùng xây tí ca đây là dương chui bị chia porot về chỉ đường mùi chăm bạch trong cái nạp đây bị chia chun khmai cầm phong tại từ ruộng nâu bị bạc từ trường người cô vịt đi vì miền lạc nạp thôn thôn mình tên ơi thêm cái thao về cô chia chụp pan ca mùi là bỏ cái nạp bạc nhưng riêng chom chụp pan ca bỏ cái nạp bạc này và này thà chỉ giúp tình địa ca được chỉ phan ca mua được bọc hàng nạp bạc với tầm bay đó là chúng tôi đó phải chia phố rốt vì chỉ đường tầm trâu chiền tại bản thân những thư chỉ lẽ cái đôi chỉ mơ tâu việc còn đại chỉ xuất trạng tầm đây tự dục nên là ca pram đô la tầm bóng út chẳng mua nên là ca lũ hôn sai chẳng mà chỉ rộp liên đô la bây buôn pram cường nó việc mơ tâu việc mình mến chỉ chế tình là nó không cảm rốt chùm nuôi xâm ra bà chìa chôn khám ai tế vì tôi chỉ rừng dục phiếp xâm mạnh bỏ xâm lục xâm lạng tí tục tiếp khi chùm mùi lục hôn tán bà này thà chìa ca bà chìa anh kênh rộng viên hôn tán lục xâm lạng tí tục vinh vì mẹ anh chỉ rừng dục tình liệt ca xâm ra chùi đó bà chìa chôn đại công phụng tế rộng cổ ai đối chân này vì dân mơ bà chìa thần nà cả thơ ở vấy cái đó dân trâu sắc ta bà chìa thần nà bò mạng nục ai bà ca nà dân sắc ta bà chìa thần nà khơi lục hơi đối chân này ca chùi bởi chìa bó rốt cơ chìa rương tí tế ai đức châm ban đình chạy phía thẳng đào bằng bánh mình và dân chìa dương chậm nhiên chết thần là trong chui bởi chìa bó rốt phật bỏ khót cơ dương phương nó không có cả bạc trong cơ chết đây lúc xong lòng tí khuôn quát xóa lòng tay đẹp phô đá lòng tí cần lái mùi tôi cần lái mùi vì bật tế vui tập tế mùi cầm giật khá xong lòng tí chìa mà lúc tẻ mùi cầm giật khá xong lòng tí màn ai bạch bạc nếp bàn tí cầm giật khá xong lòng tí chìa mà lúc tẻ mùi cứ small strong chỉ mui kia chỉ riêng là hốt bây giờ phơi chỉ vô tình nghĩa ca không cần nặng không nêu cần nặng bạn hay những bạn bắt đầu dục đâu à thạm vị ca đại bạn ca bỏ được chạy bỏ được chỉ chuẩn không ai đâu cầm tiền nắng tam giờ tiền bạn cứ chỉ cô cả anh ấy hết tâm trâu hết kiếm kết hạ đôi lúc tây nhiên ta thì thằng đám ta đừng miên nhẹ trâu ôm chơi đàn được tiền bàn tay chỉ luôn tâu chạy đây với ca một phía bỏ lục tâm một tí còn phường với cứ không miên tiếp bỏ cọt để dùng thế tăng phí quạt phô dựt nha ca phùm buôn với chục ca rồi màu tiết cứ ngày tì đọc bay đọc buôn đọc pram hai mẹ cả ra chứ nằm phí phoan mà phây thamay thì rương mê tập phùm đi vọt tì phí nu còn mình bất phục quạt ca bằng cách cho là na sông cổ chiết để phô ôi miên ca bách bạc xây khăn sông cổ chiết thôn thô bằng cách nạp bạc trong cổ chức cao bởi tế tiên ở phía ô chẳng ổn này cứ chia cổng phong đặt đá rồi rương bởi tế ca nên là ca pram đô la này có vì mình khóc nha tổ nâng bởi tế ca môn đáy ở bàn chế ca chia bởi gió chế cài thì ở bàn thế ở khi em chưa tha mình chụp ta lúc hết đấy bàn chế lúc kết tha vì ở miền bởi gió nơi bởi đài ca lụ bàn này là ca này cứ ai nâng bàn lùi đòi cho anh sử dụng dân thuộm bà thế mơ khơi thà ta đôi lúc công ty mơ bệnh mình nắng cứ thà ta quạt chui ta mà vậy một số bài nè ta mà vậy một số bài nè hơi bờ cana ta một số bài phía kia lục xong bằng tí ban đây thà quạt luôn quạt phồng phồng tại bay chạy luôn ấy kia phía kia xong bằng tí cầm thực hạ để quạt lọp thế bộ làm bay bọc mình cho bị chia chun không ai thà cầm thực hạ xong bằng tí kia mà đủ thể mỗi bàn tay nóng kia
ប្រទេសជាតិគ្រាមានអសន្នមែនទែនបែរទៅជាមានការបែងចែកជារវាងសមរង្ទីនិងកម្មសាធារណៈទៅវិញតាមពិតរឿងដែលត្រឹមត្រូវបំផុតហើយមានគុណប្រយោជន៍សម្រាប់ចលនាតស៊ូនៃអ្នកប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដគឺធ្វើតាមរយៈគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលមានគោលការណ៍ពីខាងគោលការណ៍របស់សង្គ្រោះជាតិហ្នឹងតែម្ដងតាមរយៈប្រធានបកហ្នឹងគឺប្រធានបកគាត់នៅក្នុងប្រទេសស្រាំគឺអត់មានជាការពិបាកទេតែបើសិនជាគាត់យកទៅធ្វើនៅក្នុងនាមក្រុមលោក
phiện này quạt phô và lo một rùm ta một kì cầm được cao xong là xì chì mà nó thể mùi đó vì trâu ban bằng hai ngọc phiên này anh hai ngọc phiên để bất tế chít cầm phông miên kìa toàn này anh bà bên tay lục đường sạp hỏi thà ca lực lăng rồi bỏ lục bẹp bọn tình năng dụt tình ca lục bắn nè là ca xong mình xin ít phương lắng đã mình sớp từ tam cô cá bạn mình chẳng hay lục bàn lực lăng bằng mình đi mình tay nhưng trong số lục thái chế thật ta được bây đại lục cầm giật khá thuốc ca chạy ẩm nào ấy ta đọc chị bà rốt nơi cổ tực chấm đôn cái đây đời xa bà nhà Covid đọc đồng buôn cái đấy ta lục thuốc lắng sớp tam cô cá bạn đại tế ta miễn bàn ở bà ở xong rằng xin cầm giật khá tay mùi đại tế bà lục cầm giật khá có chưa bà thiên bạn bởi khả năng chỉ vật thiên pháp cứ phơi nó không niêm chỉ tháp ban cái nắp bạc trong cuộc chiến tụ bay chỉ quạt tranh tấu mình bằng hai cái quạt chỉ nhẹ để vô bay rưỡi môi cò pháp phải chiêu chôn mai để một tổ tua đầu biên à ha trong cuộc bản toàn lúc hai quạt chỉ vật thiên pháp chỉ nhẹ để vô bay cái đói còn tái dương tấu mưa chỉ tu tẩu nâng khâm xa này cho là na to tu này nhẹ phải chiêu thập tài bệnh tá lục cầm khá chi là nà lúc cầm khác cứ chia nét này vô bãi nâng chia vật tiền cái nạp bạc phòng cổ chiết tại bằng cát láng đôi lúc xong bằng phi phòng đại rồi cháy vì miền đây cực quan xâm rạp dục tàu vị trà là ná hai phần tay cả nó vì tôi bị ở vây đại ban bạc cách đôi cái nạp bạc phòng cổ chiết đâu thì không màn níl ca bằng cát ở miền phòng cổ chiết nó bài chìa khi lúc xong bằng phi thuộc cao viên hà thì sẽ cầm một hiệp nước pho vào lúc cầm khá dạng chát đáy thầy phẩm mạng mơ nghĩa John Lee nó sẽ đầy thoải nó bỏ quát nó sẽ chết mà nước pho bỏ quát tiền thầy được chứ này chỉ rương tôi nghĩa hay đó sắp để tôi lúc cầm tên miệng xàm bánh mình nhé sắp để trong cõi lúc xong là tí bài thì tôi cầm kiếm đi xàm cõi lúc cầm khá rồi chẳng bàn đây thay dạng mạch bàn đây thay lúc xong là tôi còn ở miền ở ấy bất bỏ quát đây được nhầm bàn mình chạy bị càng đàm chẳng ắt miễn phí bạc cọt nội dung mà vậy thì đa môi trường hiên kết môi trường hiên ban đây tha ban cái hoàn đôi lúc kem lấy cái thá này nội dung ban co cái phong ban một nghề hộp một nghề như thế ban một phong hộp một phong ban pi cái phong hộp pi cái phong đó trong việc miễn kịp hành ca việc miễn chỉ cô ca ấy phong ai giờ này cái đó chúng còn lâu tại xa đường lực thực chất quạt đấy bản thân chỉ quạt miễn đây một trăng chấm phu bị chia phù rót hay đo chun nổ vậy để quạt cầm phong để phơi đi lâu không cô ca bỏ cái nắp xuống cột chiết như cái chiết tầm lại mũi hay nhom có kết hạ vì chỉ riêng đại dương tiếng ốc như trâu cột phong đây. Bà ốc quân tràn lục hun cửa sau chấm nay lục yếm sinh lục yếm sinh đôi lục mà đang sập hơi thà nơi khung chất tiền ca lục bản tiền ca này lại phía kia lục xong đường si chỉ biết xem nét soi mũi súc hú cà pì bầm màn để tìm một cái bàn bàn phô thà mặt tol nằng mau ní cứ mặt miền đại dạng bên mặt phải buồn mau hói cõi pi miền ca bạc ca bao chút tiền ca bận đan cái nắp bạc sừng cột chiết nơi tu tiếng bị phục lốp bản lụa bản địa là ca xong rồi xí chấm luôn chiêng mười mơn sừng lắc bản phần tay chấm luôn đấy mình đã bật cất chạy lẹ tết chỉ còn đã thả chiêng mười mơn sừng lắc không đầm lại năm đô la để cho nó chấm luôn bản đã lụa ở miền cầm nọ tê cứ nước mặt to lụa đó hốt đó thay chập chân áp xong sầm nang xong qua lệch ban rõ bỏ nẹ đài nâng tờ tuột ban này là cá xong đánh xí chia nâng mất tờ rút nơi thang ngay thịp ra mũi khai mị thô ná chẳng nằm bì bòn mà phơi mũi đối chân này bật sân dương đồ hôn mà tốt bên dương nơi mình toàn đăng chùm luôn tức lùi bật bật gọt tế phần ta đối lùi pram đờ lá bà cun nâng tha mà mơn bây bòn nẹ cho tha mà mơn bây bòn sẵn lạc cho hình chức vì ai mà nâng bà mùi mơn pram bòn đờ lá đối chân này ta lúc
คณะปะสังกูชีตกลายเป็นเตดายกระปงดักนอมดาวิโลกสามแรงซีสับไทยนี่ถ้าตาไอ้หนึ่งปากกาจำนวนตึกลุยต่างอ่อนนี่ปิดประกอบบานได้เต้ลูกเยียบเซ็งถ้าตาหนึ่งเมียนกาปากกาได้เต้บ่าเรื่องนี้เมื่อกูแต่เมียนกาปากกาให้ปวดกับทอมดับบันประมาณสลักไม่เจนเราแพมดลาเรามาสลักแพมดลาใช่ไหมเราทำบันจีมาเมินสลักไม่เจนเราปรามปอนปรามเมินดลาทั้งยังกูทำมีการบังหายมาล้อให้แต่มันจะมีการบังหายมาล้อไม่บานใดกับผู้ก่อนบลามกับเขาดีเลยให้กับคนแท้ยงก่อนถ้าช่องชื่อทำมีประชีพพลังยืนช่วยชาวอย่างนั้นเถิดพวกอันนี้จุรุเพียบที่จุ่มนุ้ยผมจุรุเพียบที่จุ่มนุ้ยพวกการลุกมันนี่ลุกมันยืนช่วยประชีพกระไรกรอกพอสั้นชื่อก่อนถ้าลุกมันสมัยตะลุกนี่ลูกการลุกแรงซีอันยืนเถิดไอ้ก็มีแต่ช่วยได้จุ่มชื่อจังหวะก็ปนตายบ่จ้องให้บ้านทมตุลีอย่างนั้นจะเทียบยังเชื่อท่าก็ประกาศกลัวได้ประกาศก็กลัวได้ประกาศที่จมฮอจมองท่าก็กำปองตายผมมองน้องเลี้ยงก็ที่ประเทศคณะปะอดีตประเทศคณะปะสมครูเชียนดอกเบี้ยประชีพไรเพียบมวยเนี่ยสมประกาศลบสับรสยนต์นั่นแหละถ้าวิกาปีสับรสยนต์อ่อนเลยช่วยความตัวประชีพประคมายได้กำปองตายหลักไม้จะสายเรื่องโควิดเนาะไอ้ลอยนั่งผมบอลต่างอ้อไอ้เธอตามระยะขณะปะในกรงสก๊อตนั่งทำไมโยชัยชายกิจสักคือลงประเทศกัมพูชาอย่างต่างปัตย์เจ็ดปัตย์ลูกเอฟซีด้วยท่าเบอร์สันด้วยคุณบานซูสำหรับอีกครั้งดาวมิจฉาเบอร์สันเจลอยนี่ประมูลบ้านชราอุทธรธาบันดอลตือรอบเมินรอบแสนไอ้เนาะไอ้ถัดตาลอยต่างอ้อนี่ไอนั่งจัดใจหนึ่งเบียบไม่บ่านั่งจัดใจเบียบไม่อุทธรธาบ่สนลุยนี่จัดใจเหมือนการพึ่งตาการใจลุยนี่นั่งมีรูปเพียบระเบียบไม่ได้แต่อุทธรต้องโดยลุยการปีไทยที่ผมบุญขายวิชาการได้ผมบ้านขนมกาบกาโจสก์นั่งคือดอลเตอร์เชียงสามสิบหมื่นดอลลาร์เนาะหากขนมยาเป็นแต่ปีแบบติดเต้ถับมาขายปีขายเต้ลุยนี่บานใจระหดอ๋อในสัปดาห์ประมาณเดือนละเต้ในขนมไทยบรรจบในยุทธเนกาประมาณลอยหนึ่งให้จังทั้งยิ่งจังสุดท้ายเราลอยสอบประมาณเดือนละโดยฉะนั้นไอ้ทุ่มหนาตัวปฏิกรรมวิจัยวิ่งระเบียบไม่โดยคณีนังกันในนี้ได้การประมาณลอยบ่เส้นที่ประมาณบานรอบแสนเดือนละถ้าตาลอยนี้นังทุกการใจระเบียบไม่อุตโธทำเหมือนพญาตัวหลุดกำศขาตัวเจ้าตาหนึ่งจัดใจระเบียบไม่ให้เจ้าบ่จัดใจเหมือนการตาลอยนี้นังตัวชี้อย่างน่ะบ่าสมจริงลูกเอฟซีอันนี้เป็นเรื่องระดับที่ชมคือที่บริษัทเชียร์ลอยนั่งขนมกันในทางก่อนประมูลบ้านก่อนลงหางตำราเพียบฉบับล้อโชว์ตามระยะแนวหน้าหรือจะประชุมตามหน้าดำไม่เอาใจดอกปีบัวรอดนะเรื่องนั่งโดยผู้ก่อนเธอยังเป็นการตัวเขาเถอะได้เรื่องตังปีลอยประมูลบริการโดยลูกตังสถาบันเลือกหลังใช่จุดดอกไงดอกไปประกาศสู่ตั้งนักสารพยามเหมือนให้ลอยจีนปรามสาจีนใบแสนให้ยูดัตเตอร์ไอให้เป็นของไฮทางยูดัตเตอร์ไอใจออกประมาณใจระเบียบไม่กัดตัวกัดได้เถื่อนกัดได้เหมือนยีพองกัดได้แบบหายพิษมลาพิษพองจังบ้านในท่าการคือบ้านนี่แหละการนี่เกิดขึ้นอ่อนมีเชื่อท่าวิจิรื้อมูได้ไปเช่นตั้งยีรื้อหล่อได้ผมมูลหายไปหายพอเฉยได้แต่กัดท่าลอยนึกอัตราอยู่ในเรื่อยบ้านตีมวยกัดท่ากัดคนสายมันเอาโจเรื่องต่างมันเอาอยู่ต่างยังต่างกรมกัดมันขึ้นระนาวมวยอายุถือบ้านยังต่างหรือนั่งมวยวิจารณ์อ่างมันได้ที่ดอกเปลี่ยนลอยจะบอดบานแจนชัดใจไอ้ให้ลอยนั่งบนบานหายกับลาพิบมันอยู่มันชัดงานอะไรได้เดี๋ยวผมบุญบุญการลอยบุญบุญการสกัดเชื่อมเวลาสูงอ่ะลอยทั้งท่าสมัยอยู่ตั้งเธอรามิดพุ่งวัดกงนองกับรามิดพุ่งวัดตาเวนพุ่งวัดนั่งบานบานเราอัดมาเนี่ยตั้งแต่ลอยนั่งจะใจไงอ่ะอย่างนั้นแล้วลอยตัวแล้วสูงของหายเหมือนลอยตัวนี่ตัวบานเชื่อมมันเลี่ยนอะไรอย่างผมบุญบานส่วนตัวเตือนประกาศบานนั่นเองออกมาส่วนเราลอยยังนั่นนะบางไฮก็เรื่องนั้นซอประมาณจุดนายเลยไอ้คลาสออกไอ้กรมการกรมการออกลูกแรงซีจีบใส่กรมการกรมอาเกะไฮรันยึดไอ้เนาะคอนโดพองเมียนจังเตะสมณะประกาศนึกกรมไกลขัดชิ่งอันนี้ไม่เจอปัญหานะปัญหาอะไรท่าไปโจรห้องและคณะไปจีบไปทอดว่าเรื่องจงนุ้ยที่เขาอันเชื่อถ้าพวกกรมกวาดต้องจะช่วยประมาณนี้ผมช่วยตามอยู่นั้นตึกนั้นด้วยดึงประมาณเรื่องราวแบบดาวจึงลบกำลังค้าบางแห่งปีเจ็ดสองเราทอดช่วยจะช่วยไปชี้ประวัติพวกกวาดประกาศอัดว่าอะไรกันตัวทำมันถ่ายถึงยังเดย์ถ่ายช่วยช่วยให้ไอ้เหล่าดาวปีนี้มันถ่ายมันช่วยเหลือนั่งไหมมันช่วยเหลือไอ้บางเธอประกาศถึงอ่า
ban nia là cái tới tới chui với nhà nó cũng chưa riêng mui còn là tha đôi khi mà bị chẹt đám đứng vì ọt giật sạ ấy lấy cái đó ọt ấy lên tới chập đám thơ ấy đặt khứ chợ thơ đó vì ọt miệt cả được cô đào ít ba lúa ấy lối nó bị chập bánh ha nó bị bà bạc tiếp vào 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 chia bọt khai với ngả lối dùng đuôi chân chân ấy quạt bàn tay quạt đi ấy quạt đặt đặt lên ta chẳng chui thầm phèm lao nẹo với bánh ha thì chui chân ta còn đặt cuộc quạt nó chui hai cái quạt bàn tay ban tới chị rư rư cô tha nè na ban từ tua pha lọt chia bọt khai với ban đào đáy quạt bàn tay ban ban tập kỹ rất kỹ cô lo được nên không chẳng mà phụ nó còn bàn tay á phụ các lộ này vô bán chẳng mình bán thật cầm lộ xong rồi xíu cầm lộ con sai nó còn bàn tay là bọt đời sai phải chỉ bớt khoai với bọt miên để chết to ma được không vì bọt miên tầm nứt to ma bằng hai tầm la phim ấy ấy đó đối với cầm đối với riêng ba chỉ hai là chụp bắt nó ba chỉ bon chứ riêng ọt mai riêng ọt lôi ọt cạn bọc lại tự lại phơi cái bẹp nó làm cái chỉ hướng cái tắt bằng cách ở đó bảo chưa à bảo đó ra tha bát tới đó sai ta bảo chưa bảo không ai những con viên viên lại đang nuôi tha bảo bạ mình hiên đang mỏ cái nó về mau mình mua là hai cái on luôn cái nắp ba một trang nó mê đang đong nắp ba một trang nó luôn xong rồi xí nó con và hai chỉ con bằng hai nhà phía cùng xa nó trả về tới đó trang nó mới con về lại cái trang thứ ấy về tới giờ ọt sự không cục kia tới lên là bố nó đi nó xong đua là mua xong cái chết này bạn ta nghe thấy anh ấy nói chuyện với bạn hai bờ sân vừa được sang vừa ai lên ta một đòn lệch một đòn cái ăn miên cái hai ta cô đào ấy ba loài chẳng xua nát chưa bạn với ăn miên rồi bạn ở quân tràn lục yếm sinh ở trong này lục hôn của sò lục hôn của sò đôi lục đang sập hai thai vừa được sang tràn đòn mà hồi đại phía tràn đại tại tụ ban para chỉ chúng phụ phía kỳ lục xa mạng xì tàng bì dụt đa xa bà mô lôi rừng chỗ sọc phong dụt đa xa xem xem bà tổ mà tiết bần tay tụ bây giang nà gà đói khẳng phía kỳ lục xa mạng xì tàng tay bà kè chụp chỉ hào chân nè chân nè cứ chân nè khăn chật đôi chân nè nhóm chăng xô lục thà nước biết đài ca bằng cơ dụt đa xa xem xem hào bà chơi chì bà tổ mà nì ta lúc cái thà viê bàn chạy ảnh tì bùl nụ bạc bọt ta đó là cổ mẹ quam trô cả nạp bạc xong cổ chiết chìm xe bò rọt khám ai hỏi ta bạc bọt ta đó tức chật nẹ bà chì bò rọt kỳ cổ nơi tam tì chân ở bọt đại tay anh ta quam trô ta lưu cả nạp bạc xong cổ chiết hỏi tay anh ta bắt đầu cái đây xong khâm đó là cả nạp bạc xong cổ chiết khăn ông ca thua ở miên ca plạc phá đồ rõ bọp nơi cầm bà chiến bà lúc hôn cơ sò xâm lưu lúc tăng ta đã chung lợi khi mà có nói chăm xong đây là bỏ lộ bần đất đi cả rin đại quạt miệng sáng để chết nữ xa phổn miền đất Campo Đề Đề Lý chế thích mà mình đang bạn chăm cho bạn đấy bạn đã khả năng nó cứ miền việc mình bỏ được Campo Đề Đề Lý lược lăng thà cầm lăng của chia thật vật tái dọn miền cả bạch bạ thì nó thì khăn cả đại bạn đã còn đại là rô ca mì được nòm rô ca mì được nòm anh chẳng nhưng thơ ca viết đầm lại chết tu tứ cứ bị chia bỏ thoải mái lâu tại tàu cá sắp đổ đợt đến dương này dễ bẹp ní mình men tha cá này dễ tám cá được vừa được gì thì này dễ tám vật tế và đối chi dương phơi cá là rất xa chúng luôn bị chia bỏ rót mua chúng luôn cần lỏng tấu đó nè rồi hôm đó đi ba chục món đấy thôi mấy nó cá à trâu chỉ cho anh sẽ còn cả đặc nom và bỏ khả năng bảo trì trong cam và đôi chỉ nẹt chấm nuôi để trong phần đam chung trên đời khả năng bảo trì trong cam và chiến khởi trì trong trình lọ bạt trình bạt được tiếp cho anh nè vì đường đi thời năng ấy sau đây chỉ chụp lên để dựng số cao vì đồng loại bán này chụp lọp này dây tam Facebook hoặc chụp toán thay khả năng bảo trì trong miền cứ thế admin cứ thế cứ môi bọc nạ bà này dục bái mình men tầm nào được kia tầm nào từ lưu lôi tầm nào từ lưu ra chả nà tầm phòn bọc nạ bà nóng thế tầm nào từ lưu ca quam trô và ca nà ca quam trô lẹ ca quam trô bạch bóng hơi cả nạ bà nóng cứ ẩn miền cả nạ ẩn miền cử tế giang nam mình cầm lăng to su cứ môi cầu cầm lăng nạp dịa tập tái nếu không phải bài chụp bọn ấy dừng mơ sẵn kết khớ ca được nóm việc mình toàn miền tiếp mua rồi được mới tối tha dương nhỉ chặt chay tha mình đông nhiệt vừa cài thì đã còn tái cứ là bỏ này bị chia tập tái cứ cầm lăng bị chia chụp anh ấy cứ chia tầm mắt đặc cam năng này giống này lấy lấy tiếp bị chia tập tái bị chia tập tái cả chính nhóm phi bị chia chun làm bay bị chia chun
nick cứ tam là dạng đây là bảo lục Abraham Lincoln hay khâm xa đây thom mà chết đây bị chết thập tái cứ bị chết chuẩn năng ngày bà phần tai lục đừng sập hơi thở ở bịa mũi kia thà kliệt cái này chết sân bá mẹ đắc nuông cái nạp bạc sừng chết gan đã kliệt ngay vì bị chết bờ rót mình ai chụp bị chết bờ rót toal ai lục xong mình xí mình ai chỗ sọc ban kề riêng tụp mình ai chỗ ban chấm này lúc cầm sạc hàng nó có cái mình toàn ai bắt đầu nơi cái thằng đi tệ xăm bát tiê cầm cái này để vô bài nó group còn ai ở lúc miền sứt phương này vô bài mình ai miền sứt ở dưới xa này vô bài bán mình hơi lủng bã không cả chụp chụp ở phía bờ rót mua lửa than không cả vừa dứt tiền cả này vô bài xem xét tao lúc cái thằng cầm lăng phía chế thập tay cầm lăng cả control sân khấu chuyện này nâng ai xa phải liếp khăn ông rồi dạp bèl đọc lấy khám mục nâng đáy thế bà cứ thả khliết cài này chất nè bà mình ai đạch hạt bà chứ chôn khám ai thật chất lạc đố phía bàn đồ chứ màu chín chín á nè màu chín chín dân dốc thơ mò tao thẳng cắt phì lỡ đọc khăn ông rồi dạp bèl mùi ở tất rồi bìa tất cứ màu nút vìa nâng lạp bà rưu môi cò vìa nâng chẳng dễ thang ngọp dân á nè gì mà mặt tức còn tay nộp bên là dương lực mò nó trên với cứ màu nó đọc hình tất cả anh ấy dương clip tiếp nữa hay tập chất với chương trình khai dương để tạo cảm lạc đô nó không bị bài chụp bỏ nó cứ như chẳng hay mà nó việc này dưới ông clip clip tiếp còn tay nó không cho là anh ấy ca to su nó không cho là anh ấy dục bài với chương trình khai cứ clip đôi chỉ tôi chỉ cho nó không một chẳng thì họ bảo rằng dùng về tấu về về tấu cứ việc về luôn dùng tấu việc hoạt miền này tập về để dùng tập hoạt tấu chọn nó việc rõ sát một lại thì đào mình dùng được không anh chẳng tiếp tiếp cho nói đến kim trong tầm đào thà nếu phải chia thập tái ở vậy trong cứ quạt nấu tại tàu cá lạc đủ hay đây chấm nói đi việc chia chấm nói một khăn muối dùng bữa khơi tàu tại thà tất cả phải chia phù rót à nung bắt thực chất rưu môi cò tham khuyên mấy đất non bọc luôn anh tầm bấy thôi tất cả một phiếp cho chụp mũi cho mũi bộ quạt toàn phần tay à thực chất bọc quán này à nông bài đô bọc quán này cứ phải cọp cho đô chẳng tấu chẳng khuyên ở vậy mà ai phát đô nâu à chắc là bọc quạt thật bàn thì đâu phê đề tất cả một phiếp để dô bài chạp đàm lần vĩnh cứ bộ quạt nâng chô luôn dàng phọc phò đôi ca phì khẳng đàm chẳng ôi tại dư tiếp cho bàn trăm trâu và nên thằng ca đi chọn tập quan đặc nom này vô bài bao nhiêu ở bàn trầm trâu miền cô ca miền miền ở miền phương ca nghi ở bàn trầm trâu tấu cứ phụ quan này chôn vào bình tối đàm chẳng rồi mua là hết ấy bàn dịch nhầm lực vấn tay chấm lại này hơi bà vấn tay chấm lại này hơi ta luộc ai kịch hà bật tụ bây chia luộc biệt thiệp cẩm lăng bây chia bờ rót đại sanh hà bây chia thập tay đôi chia smile chín chiên cái đào đào vô đom thầm mà đom đã hơi smile nụ ai ngọp hơi ai ru lăng vĩnh nắng cái tha sau khi chúng mới khi này cái lục đằng hơi tham miên không mình trai chỉ chờ na ra bộ khán áp sang kêu chiết chương mà phê rụp hơi mà tôi nói về này ba ta xong xuất phu để bài làm vinh này khác có bằng cách bài time để tiệt bằng cách bài chờ na mà tôi về này được buồn phàm hơi năng miên cả bằng cách khán áp pi tiệt này không phê thay thay cả mục này đại thì tam prapu ở chư bạc cá đại ban prap mosa poramin de cambodia daily hơi khi nông ẩm lòng bên này có miền đôi lục bồ hòm ấy chẳng có riệp trầm cầm rung không ca sanh sống sét phu nhiều bài đại lục ai nương chênh phu nhiều bài cho mỗi cái nắp bắp xây nơi không bề khăm mục này ta lúc kết tha cầm lắng này bây giờ tập tay nơi ta ai đôi smile chín chiên robot lục đại lục bàn bề thiệp nương thiệt đại tế nơi bề đại miền crom này nhiều bài này bây giờ tập tay này không chua bạ sang kêu chiết đại chưa cầm lắng thông thông nương bàn đào tranh bị bạ từ bậc cả bạ thay này mà hơi thật ta cầm lắng này bây giờ tập tay bây giờ bờ rót nương miền cả bài chạy giang nà đại từ bề khăm mục này bà cao chính cho bằng cách bạ robot đất mình tây cái nắp bạ sang kêu chiết mình chè bạ mình chè từ bờ đào cầm lăng thì chúng không ai để great clean ở trong cả plasma đầu tiên mua là hết cứ chỉ chúng không ai quạt trong bàn này trong cả plasma đầu đối với này nó về để miền để nam mình á trên trong vòng cả bạn vừa ở vay mua được miền coca hay mua bên tiết bốc lực lẽ cái robot mình nuôi về mình men chết là ai khai từ chiêm bay tận nom rồi từ thu ca còn đồ bỏ với chỉ chúng không ai bán thì nên cứ vậy đó cứ mình nuôi cá móc đây nâng khai đất nông kế cát mó tụ bây giờ nát cứ nâng khai chìa mê đất nông kế
hay bởi tân chìa mà nung cát mà mình ai khai chìa mê đất nóng tích tục bây khom phăng thua ở đất đó đồng nạc ca trong khói cơ tông ở đối dân ít cứ châm lý dây tạ tạ bắt phong mà chết hay chân dân mơ sân kết mơ mơ lục tạ bồn hôm chìa đó gót miên chùm nói nát để khai chìa mê đất nóng kì cả tì mũi xâm đấy chô chất lẹp khai xâm đấy bác lưu đòn xâm đấy bác chìa mà nục tì hào thà mà nục tóc của phế nục tóc của phế nè này dây rốt khlâm xa rốt xa cha mình bàn phóng năng hay chả rất kia bọc quát được chô chất chính máu cực ta lục bồn hôm có chìa nẹ miên thôn thiên mà rụp đáy mình chăng lục hôn cửa sọ đôi ta lục thuộc thơ kê ca thông thông chả ơn bẹp bọn năng phí xay bọn miên phong bẹp bọn năng ca riêp chăm cầm rông dụt xa bọc bạc sạc rô chết hay lục chìa ả nụp thiên ả nụp thiên ả tây tạ bạc sạc rô chết thay một tiết ta chấm nói đại lục lực lắng vì miên cả xạ mà mát khá nê bạc nạ bà bà chấm nói muối đại lục bồn hôm gọt chìa đất nhạc xa bọn miên cứ chỉ riêng muối mình bẹp bòn năng bánh hà chốt chơi nó không bị sai nhiều bài thế dương sân kết khơi như thế nè nhiều bài cứ miên miên trở đất lẹ cả nè xây bị nè xa phô đồng miên ấy mình không gì bếp ní mình mến bàn đây thà cực nè xa phô miên mà lại khai chỉ nè nhiều bài thế rứ mình ai nè chỉ nè chốt chơi bàn thế còn bàn tay dương sân kết từ lời trở đất bộc cố lắm nè trở đất bộc cố lúc còn không quạt miên vô hà xa quạt nè dây ta vừa chú ta mấy cứ mơ đạp tấu thà miền vô hạt sa, còn tại vô hạt sa là bỏ phọt nó cứ được biếp kéo tha chỉ được biếp sầm đầy lạp khai chỉ sầm đầy rùa rìa nhá, chỉ sầm đầy rồi rìa, chỉ sầm đầy rồi rìa. Thế đôi chân này mà quạt mình ai khai từ chiều mây đất nõm khai từ chiều này phẩm ai phẩm mồi mình lúc bán, vô hờ kho mà chiết bỏ quạt mình mai khai từ chiều chẳng hay mồi mình nó tìm mồi. Thế tí pí một đo pây pa chỉ bỏ đấy quạt miền chặt chừa tiếp chặt chừa rìa tiền, sau cuộc tiếp quạt còn mình bàn. Ai luôn quạt xoắn cái gì vậy phải nhóm. Còn thay quạt chả hơi quạt vừa giặt cà tiệt tê này có nhẹ nhẹ hơi nhẹ tiệt vừa rồi mình bán thôi muối ấy tàu phải chụp bọn ấy từ soi miền tây tàu gì mà quạt nhẹ bạc cát luôn anh quạt này dễ luôn anh đây đấy chứ này ở quạt miền cẩm lang này nè từ thưa cam một kia bọn bán phong phong đôi cà vì nông nông niêm tiền nông tiền hơi cà nông niêm tiền nông tiền lúc nhầm mưa tàu từ kỳ đo đầm lại quạt nông niêm chỉ chặt ra chỉ cha còn tay mình đời xa đường lục phong phong quạt miền cẩm lang này vô bay rưu mùi gồm chỉ chun miên để tập bồn ấy nó không cho là nà to xu thế phần tay để xa tại quân tầm bạc mỗi từ chỉ chắc sân thịt cha để khi của rốt oi tầm lại nó không phạm hay đối với cái thảo thật lớn ràng mà ấy khi mà ta để xa đấy phố xa thông mà đã bà phật hoa chịp bỏ dưỡng cư ca của rốt bật thực cha chắc sống vì chỉ rương mùi thay vì chỉ rương mùi đại dương châu thật xa hay ấy phần tay bởi dương phố xa ta lúc phố không bạc miên cầm lăng này dấu bái thế ăn miên thế ấy mùi bên thiệt đã xoay vì sự cực chiên ông phòng តាមទៅពីគោលការណ៍សង្គ្រោះជាតិគឺឆ្នេះគឺជាការដែលគាត់ចេញទៅនេះគឺស្មានតែលោកពលហំក្រុងតេជោក្នុងបណ្ណាលោកបានដឹងអំពីព័ត៌មាននេះទេបាទព័ត៌មានដែលនឹងច្បាស់ការនោះគឺគាត់នឹងទៅដឹកនាំឬធ្វើទៅជាប្រធាននៃគណៈបកកែតម្រង់ដែលបង្កើតឡើងដោយលោកអ៊ូចន្ទរត ឧបជនរដ្ឋយើងដឹងហើយគាត់ស្បជំរុញឲ្យមានការបង្កើតគណៈបកផ្នែកសុលានជាតិ ហើយគាត់ថានឹងខ្លាចទៅជាប្រធានបកនោះចុងក្រោយមកទៀតគាត់ក៏មិនបានទៅចូលរួមដឹកនាំបកនោះហើយមកជាមកអូសទាញលោកពលហំអ្នកផ្សេងទៀតនឹងទៅបង្កើទៅសុំសិទ្ធិបង្កើតបកកែតម្រង់នេះដើមនិយាយរួមទៅលោកអ៊ូចន្ទរត្នគឺបងប្អូនខ្មែរត្រូវចំណាំមុខគាត់ឲ្យបានច្បាស់គាត់មិនធម្មតាទេ មនុស្សអ្នកវិជាធិបតីឯណាដែលចង់ការបានការរួមរួមចង់បានដោយមានការផ្លាស់ប្ដូរប៉ុន្តែនាំបាយទៅជាជំរុញឲ្យអតីតនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងបង្កើតបកទី3ខារ៉ាអ៊ូចន្ទរត្នមួយគាត់បង្កើតបានបកទីណាសូមប៉ុន្តែក្រុមភាគីលោកអ៊ូចន្ទរត្នបានលើកហេតុផលមួយថាការចេញទៅបង្កើតបកនេះគឺប្រសើរជាជាងការធ្វើនយោបាយដោយគុលឈើដែលគាត់ចង់ប្រៀបធៀបទៅលោកកឹមសុខាថាមិនធ្វើអីសោះ ហើយដោយថាកັບបំលោកកឹមសុខាគឺធ្វើនយោបាយកັບតែបំពង់រងចាំទឹកភ្លៀងដូច្នេះហើយគ្មានសង្ឃឹមសម្រាប់កម្លាំងអ្នកវិជាធិបតេយ្យទៅថ្ងៃមុខទៀតទេតើចំណុចនេះលោកមានការបកស្រាយបែបណាបាទជាក់ស្ដែងការនិយាយបែបនេះគឺមិនខុសអីនឹងសម្ដីគណៈបកវិជាជនកម្ពុជាទេគួរហេតុដែលខ្ញុំលើកឡើងបែបនេះដោយសារតែគណៈបកវិជាជនគឺជាអ្នក ចាប់ខំខ្លួនលោកកឹមសុខាបំបិទសេរីភាពបំបិទសិទ្ធិសេរីភាពលោកកឹមសុខាដែលជាប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមិនអោយធ្វើសកម្មភាពនយោបាយហើយនៅពេលដែលយើងនិយាយបែបនេះឡើងវាមិនខុសអីជាមួយនឹងសម្ដី
cắt chay lược lang tha cái nắp bắp chăng mình ban thua rồi cho để to mình nộp về để bị chia phô rót khmai rong pru không bài từ miền đại cái nắp bắp chỉ chuẩn nữa ai đó về riêng vậy chẳng vía miền miền khóc nể tôi nâng sầm đây cái nắp bắp chỉ chuẩn riêng đại lục u chăn rót quát này dễ quát sau để coi to nâng tiêm ti ở cái nắp bắp chỉ chuẩn sầm lẽ cho cả cho bậc căn lục cầm từ cá bảo rất dễ tiếp chun lục cầm từ cá đồng bay miệt đồng bay ban thua lục dụng bài lục vinh nó bờ sân chia quát chỉ nè tỏ su quát chỉ nè bị chia thập tay hay quát luôn quát toàn lắm cứ chia mình tây tròn phố này cái nắp bắp bằng kro chia từ tiết hay quát bài từ này dễ than từ thiên bắp luôn anh đôi chỉ cổ chơi mình thua với so hành chứng vía chia từ đây à côn là thua clang clang miệt tiền ấy khi mình dễ bài này vía mình viên chế tài sản lục u chẳng rót quát chia mình tới chọn quốc đấy cái nạp bạc bằng kêu kiệt bàn đấy thái chia mình lúc đây bằng đây đây to lọc cá đòi bật chiên cái nạp bạc bằng kêu kiệt rồi cái nạp bạc bằng kêu kiệt hay nộp về đây lục u chẳng rót quát đòi trên vì nắng bàn đấy thái quát mình men chia dễ rôm đâu bà ca na chia mình lúc sọc thơ ca rôm cái này bài tờ chiết phơi đường bài này thì hà thái chia mình lúc mình bắt sòng tê hay bàn này dễ ហើយវាក្រតាមទីទៅថាក្បត់ហើយពាក្យក្បត់ມັນជាបញ្ហាដែរព្រោះនៅក្នុងច្បាប់ក៏មាននិយាយដែរច្បាប់បើការណាយើងចោះអត្ថលេខាធ្វើកិច្ចការងាររួមគ្នាហើយយើងធ្វើរឿងអ្វីផ្សេងដែលផ្ទុយពីលក្ខណ្ឌដែលយើងបានធ្វើការប្រុសរួមគ្នានឹងថារកក្បត់ទំនុកចិត្តបំពេញទំនុកចិត្តអញ្ចឹងលោកអ៊ូចាន់រ៉តក៏ថាក្នុងប្រភេទជាមនុស្សក្បត់ទំនុកចិត្ត នេះនិយាយភាសាច្បាប់មិនមែនខ្ញុំខ្ញុំក៏សល់ជាអ្នកនិយាយខ្លួនឯងទេច្បាប់គឺបានបញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកផ្សេងដែលមិនមែនជាសង្គ្រោះជាតិការបង្កើតបកអានោះវាជាសិទ្ធិជាសេរីភាពរបស់គេលោកអ៊ូចាន់រ៉តក៏មានសិទ្ធិធ្វើរឿងនឹងដូចគ្នាប៉ុន្តែដោយសារលោកអ៊ូចាន់រ៉តចាន់រ៉តគាត់មានកាតព្វកិច្ចនៅក្នុងនាមជាជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានគាត់មានកាតព្វកិច្ចគាត
U Chan Rot chỉ chăn đong đá đầm bể bọ sải chụp mình cái này chào bạc can bẹp pon tận năng ca bạc ca bạ tham ấy ấy tha chia ca đài thưa ơi khóc bẩm nong chia bờ rót khóc bẩm nong chia tập tay hơi mình cả chào bạc cam xem xây tiền năng cứ tha hôm tối bên ấy cứ dương tay tay tập tụ ban từ xa nhà mau cứ tha mình toàn đọc về liền năng ai châu rùm được không cả bọ sải từ lúc bàn hàng đi bàn thì bà xung chơi bà to thì bà xung chơi bà lúc Paul Hom cái đòi quát xuất từ chỉ miên xuất miên cả tập cách những thứ ban đây thằng quát chỉ anh nộp tiền bạc ấy bờ quát kinh phí à cô ca bạn với chỗ chỉ là cái nào bắt cùng lúc chặt vậy chẳng cứ oi ta miên cả tập cách hay mình prom từ tour control lên cả tập cách bọc luôn ấy hay rồi từ phương đường ấy xin nắng ha các bắt cùng lúc chặt một cô ca bọc nạp bạc xong cô chết mình tầm râu oi đất mình tây cho cô bọc luôn ấy từ phương đường nắng thế cô ca cứ រួមរួមគោលការណ៍គឺដោះស្រាយបញ្ហាបានន័យថាវាសនានៃអតីតនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទាំងមួយហ្នឹងគឺបានន័យថាព្រមព្រៀងគ្នាញើវាសនាជាមួយគ្នាហើយធ្លាប់បាត់រួមគ្នាទៅទៀតមិនតែប៉ុណ្្នឹងណាបាត់រួមគ្នានៅទឹកដីអង្គរអញ្ចឹងអ្នកដែលបាត់បំពេញពាក្យសម្បត្តិនេះគឺនឹងទទួលរងគ្រោះហើយកុំទៅលេងសើចជាមួយពពកបរិសុទ្ធខ្មែរអស់ជាការប្រមាថបំពេញ ទឹកចិត្តនឹងព្រលឹងដូនតាខ្មែរសម្បំណាព្រោះបើសិនជាមិនស្លាប់ធ្វើរឿងនេះខ្ញុំក៏មិននិយាយដែរហើយខ្ញុំមិនមានកម្លាទេនេះគឺជាការទទួលខុសត្រូវរបស់លោកខ្លួនឯងទេហើយចាំតែមើលទៅថ្ងៃអនាគតបើចាំជៀសមិនផុតទេរឿងអីផ្សេងបានតែទឹកដីអង្គរទៅលេងសើចជាមួយមិនបានទេទៅលេងសើចជាមួយគាត់បើមិនចឹងមិនអតីតមហាបុរសខ្មែរជាច្រើនព្រះអង្គលោកលុតជង្គង់ដាក់ប្រកាសដល់ តោះធរនីក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ព្រះដល់វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិនៅក្នុងទីនោះហើយយើងទៅលេងសើចនឹងពាក្យសម្បត្តិនៅទីកន្លែងស័ក្តិសិទ្ធិតែមិនជោគជ័យទេមិនជោគជ័យទេបានន័យថាការដែលរត់ចេញពីសង្គ្រោះជាតិដែលខ្លួនឯងរួមបានរួមគ្នាបង្កើតរួមគ្នាស្បត់ថ្វាយនៅចំពោះប្រជាជនខ្មែរចំពោះពពកបរិសុទ្ធខ្មែរចំពោះមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គ្នាឯងនៅក្នុងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទៅធ្វើបែបនេះ គឺស្មើនឹងហើយចេញទៅធ្វើរឿងផ្សេងដែលខុសពីសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងគឺស្មើនឹងកាយអន្លង់កប់ខ្លួនឯងហើយបាទ
បាទអរគុណច្រើនលោកអៀបសេងមានអ្វីបន្ថែមដែរទេទៅលើចំណុចដែលលោកហ៊ុនកសលបានលើកឡើងនេះបាទសូមជួយបាទចំពោះបងប្អូនអស់លោកឆ្នាំដឹកនាំនយោបាយដែលគាត់បានចេញពីគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទៅប្រកាសបក្សថ្មីដោយលោកប៉ុលហមអីក៏ជាមនុស្សសាសនាជាមួយនឹងលោកប្រធានកម្មការដែរហើយគាត់ជាអតីតអនុប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអញ្ចឹងដែរគាត់មិនគួរធ្វើរឿងដែរវាមិនល្អ ឬនេះវាជារឿងមួយដែលអគុណធម៌ដោយលោកហ៊ុនសែនបាននិយាយអញ្ចឹងរឿងនេះជារឿងអគុណធម៌មួយសម្រាប់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិហើយអាយុកាលគាត់ក៏វិចាស់ណាស់ដែរហើយគួរណាស់ទៅរកកន្លែងណាមួយដែលអាចរក្សានៅកិត្តិយសតម្លៃសម្រាប់ឲ្យប្រជារដ្ឋខ្មែរជាពិសេសអ្នកគាំទ្រគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនឹងឲ្យតម្លៃផ្ដល់តម្លៃគាត់ផងព្រោះមូលហេតុអីការរកកើតបក្សនេះវាដូចខ្ញុំបាននិយាយតាំងពីដើមមកប្រមាណដងដែរហើយ ពីគាត់តែជាចំណេញវាជានយោបាយមួយបំរើទៅតាមផ្លូវនយោបាយគណៈបកប្រជាជនដែលគេចង់បានតែប៉ុណ្ណឹងទេគឺធ្វើឲ្យយើងមានរូបភាពបែកបាក់គ្នាកាន់តែច្រើនអញ្ចឹងទៅហើយលទ្ធផលចុងក្រោយគឺអាចបានអីទេវាបានគេឈ្មោះអាក្រក់សម្រាប់ខ្លួនឯងដែលបានប្រព្រឹត្តធ្វើអញ្ចឹងដែរហើយលោកគូចាន់រត់ហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរគឺតាមដានការតាមដានមើលទៅដូចជា គាត់បង្កើតបាក់មួយហើយគាត់លាលែងអញ្ចឹងទៅបង្កើតបាក់មួយទៀតប្រហែលជាលើនឹងអាចពាក់ព័ន្ធទៅនឹងថាបានផលប្រយោជន៍ពីការបង្កើតបាក់ហ្នឹងផងក៏មិនដឹងដល់ផ្លូវទៅតាមគណៈបកប្រជាជននៅទីអោយប៉ុណ្ណឹងទៅហើយជាចុងក្រោយខ្ញុំចង់បន្ថែមចេះរឿងប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងសូមឲ្យពួកការយល់ឃើញនឹងការតាមដានរបស់ខ្ញុំមកច្រើនដល់បងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងទូទាំងប្រទេសតែម្ដងមើលក្នុងបណ្ដាញសង្គមគាត់ឲ
vô bài khá tư nè Facebook khá là như thế. Còn bạn chạp ở rõ mừng bà nhà ta khi bất khóc nâng trời ở bà chú bác lo đây. Tôi chỉ lấy chạy sáng nay bà nhà sử đá ra em xem xây nâng cư miên ca lúc tập lúc đây mơ khơi nhận đừng. Rương mà chạy sáng nay không được dễ nữa. Không được dễ rương cầm phai nuôi đại rích quân hình bằng hiên về bà nhà hình bà cà sử kìm cho mùa tí. Còn tầm nẹ mơ đừng lấy xe chiếc bay lên nè. Lâu đó là Facebook đó là phóng được cái bật chào. Chẳng bằng trong kết tha bà chí phút khám ai dương nơi miên kẻ hào tha ca dù lúc khơi ca lấy đừng xe nâng với ai từ từ tâm cả lấy nạ kẻ hào tha là biết tôi chỉ political entertainment nè. Dương hào tha là vô bài là biết vô bài Cầm sàn à rõm có ọt dù ọt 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 đôi tha đau từng lời ở vây tới chứ thiếp bất chết sau này ca cái price cũng không chia được việc mình hay mà giá tiếp đến tăng ha ra miền đà ra miền đường là sơ ấy quạt lấy đường xe luôn tất luôn đấy năng hai đại chi chúng nói mui đại thua ai đẹp vô bài thông thông nước kỳ vô tới thưa chỉ riêng làm bậy bất băng được đấy cái bậc ca vừa ca mui làm bậy bất băng được đấy bậc ca chi thông thông hay là riêng lấy đường xe đang đại đại riêng lấy đường xe luôn tất luôn đấy năng hai đại từ tam kia từ tam cái ta anh vô bài cái cầm san đi cầm san là làm tam Facebook nó thua ai nhận vô bài mà chụp luôn nó ban chật thấy thua ấy tên khóc là thứ ban cái thứ ban của anh tầm biên là lấy được xe anh trả lời đấy tập quạt tham anh chơi hay á của bọn bắt tay lục yêu sinh bắt tay lục yêu sinh thật ta nộp về đại miền đối thà cái nắp bắp chỉ chốn cho chật para nơi nội dung bài bằng cách bật cả bật lọc bật cả nộp về đại miền cả bằng cách bật cả bật lọc bật cả đối chứ này lúc ban khởi thà sản phẩm cái nắp bắp chang với ta thua ban phơ cái thà bằng cách bật cả bật lọc bật cả thì đại thế bà không khởi được gì cái nắp bắp chang chịu sẽ càng cầm được xong rồi xin làm đó lấy chắc đây những bài hát nhiều cá để ban nhiều cá này những cái nhập cá được cá muối lọc những bài hát bồ chi bồ đề mai riêng của phong tài đặt bài đó nó ấp hiện là hiện ngược to và má của mua hạt đấy ăn cá đại quạt cầm phong được chọn không khăng ấy đấy riêng ra can là miên trái lộ đèn xí còn những bài hát vạ sang đó bồ chi còn mình đong mình uống còn thay còn mình nói chạm vạ sang chân tay với miên cái hàm sự thực hiện ấy dân từ đầu khối bóc còn phải chỉ càng khăn ông những cái trong lúc đây ấy là bật chọc bật vô lên tính tất cả là nước cơn tàu vàng như miền phương kiếu quát cao kiếu quát chắc quát sang mình cứ mình tàu lao tàu lần như thế này mà bật cả đó là cái riêng phanh ha
chiếc bộ rốt chọc tục đó. Rô đồng đó sài mình khơi. Gót cả bà cát ở con thì chênh xa này vô bài đã lại thả ở chiếc bộ rốt đào chênh mà cũng sẽ đập ở bà nhà hát chú bạp tổ lọp ấy. Vì không thể là chú bạp bòm ra một kia nó có lại thì xa cũng với đời kì vương đập bòm ra mất. Thơ ơi, rưỡng nó mà chú bố chú bò làm tình trầm. Đó là lớn nữa. Mà dưới hướng nghĩa là khang này mà nhờ bây bật lọc ở hướng xây tới để qua thư không mong mán á. Tăng phí hôn sáng gọt bạc ca ở trên chỗ bập xa lệ krom ấy chặt nó mới hành cùng lại của chiêu chôn mà nói nghiêng ngược với nó nghe. Nó cơ lớn bạc ca hướng bánh hà nghĩa là ca này mà nhờ chứ coi cơ hà nghĩa là ca này mới làm được dội để hướng không thà ra ban nghĩa là ca này. Nghĩa ọt miệng ban từ chỗ đông một cua đây vô để chui bạc chiêu bạc mai tầng sông này. Nhưng chưa chẳng mong chẳng mớ lối đu toát hai một số đất ba và ban phòng. Nếu chỉ cả phần chết này thì rừng lôi một vị trí khá chẳng đau rừng lôi tù tù trong bảo chạy bằng đau chẳng vì ọt mình tầm la phía bây xóa là chẳng dương trời chưa thuộc chật mạnh bán rừng lôi tay văn để cái chuối tăng vì cả nạp bạc xong xì một lấy nó chìm kèm liên là lan nó xua tham bớ ọt lộn nó vô được thơ giấy khá tầm la phía bằng hai mơ mới vì ọt mình chẳng tê ca bằng ca phương trực ca bằng lọc phương trực ca nó phải mua hai đấy mong bỏ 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 chìm bỏ khai dương của chỗ chất tà lai được xe hay được kết thể hướng chắc chặt tới hướng thay bạn vừa vừa tam kia tạm biệt riêng ấy play tiếp tới non điều so tới lại share vào tiếp tục bên đây chẳng đâu chẳng nữa ở lục càng đèn vô bài những nghi số là nghi số bao quá rồi dương đó bên trên miền cao trà là ấy bắt luôn ha chẳng biết một cái tập vật can tiếp tới bao ao chẳng tới một chú chú so tam kia như thế này chỉ riêng mui đây chỉ mới sau đây bao gồm chỉ một vài những cua cái phải à ca lại những share chỉ một tháng đấy và nằm mơ tới hướng bay hà sau ra ấy đang được đun chai còn đặt lại còn lại về lại một đống đống nằm mưa trong phần mà rồi học sập khe chia rồi chứ đứa một đứa cuốn khác nó có chăng này lại một đống đống một đứa mưa sai sập khe chúng ta phải làm được chia một tích cái này ngay còn lại xe nó một chiếc tích thay bộ ao giờ mình như bánh hà vô bay bánh hà chiết bánh hà làm bay cái phải dùng cung làm bay pleasure làm rong rất tham ba nó thứ pleasure đa pleasure làm bay cái ta chui cột cung một chiếc ắt miết bao con năm mới lấy xe và anh ấy chỉ hướng cổng phòng mới xuống hành chân khai ban chỉ rót thả vào ta tầm đẹp đất non rót thả vào đẹp đất non đẹp bao trang ở lục Israel chuẩn yếu bài gần khu vực thứ ấy là tam tuổi chất của dân cho ta lấy xe mình rồi các miền cao già này này bạn xung quanh đây vẫn nhiều bạn ở quân tràn lục yếp sen bạn lục hôn cái sau chỉ trong khâu ấy đại sạp bê bê liệt bao nhiêu đó tìm mình chọc ta hỏi ta lục miền là vây trong bất thèm để tới lời bất thiện là bảo bảo hiền được không được trai ní pẹp quan tận cả phun nhiều bài yết san nhiều bài trong khâu là bảo cầm bức trang là cái bức tiếp mình pro cái đấy mới chuẩn luôn bà xin chơi nhóm đâu tại bậc căn nữ mà đây mỗi từ mà đây này cả bằng cá nâng rùm rùm này cái nắp bát cũng có tiệt năng chỉ riêng mũi để nẹp chia tập tài đồ bằng cách chọn tại bản thân thì phơi đòi khmien mà đây rụp rùm phơi đòi khmien mà đây tự tổ học trâu hay tiếp tay cứ ca cổ độc cổ ca bạc mà cái nắp bát cũng đủ chiên năng thế biến đâu tại mình mình phò lò vậy thì đông khuôn thế năng tìm mũi tại tìm pí ca này dễ ở vai mũi cứ dưng này dễ rồi về miền tiếp bớt bọc cọt và thắt phớ cứ dưng phớ và thắt dưng phớ mình bán nó dưng công này dễ tại bản thân dưng này dễ cứ dưng sâu để đặt nhà thu ở bàn rồi nấy bị chia ca từ thu khó sâu hơi bậc ca na dưng bằng cách nô cùng rùa cọ này dễ hai trâu này dễ hai trâu thế ban này thả cầm lăng to su nắng viền nắng chọc xa bình tĩnh mà đo bình tĩnh mà đo anh ấy tư là nó về chiều châu Việt Nam là bao khi khi lục xong là thì còn quạt toát ấy nhưng còn mình miền tây ấy tàu ham quạt rư này dây mà nói quạt tàu phơi nít phơi chúng ta mà bây giờ dừng lướt lang đài rồi còn bàn tay không thành lại thì nhẹ to su có đôi chỉ nhẹ chia thập tay phòng đá thì dừng mình dừng cho ở miền ca tàu tu bàn phẳng chiều với chuẩn biến tầm lập nhẹ chia thập tay được như này hơi dương mình chọn miền cầm rùa mình lõ nè chỉ thấy cái ca này dễ chơi anh phục cái ca bứt p chơi này dễ đâu vì ta thành đây để là tự giàu chứ thì bờ việc khó nâng
này cầm ốp rồi mà chít dương phò cầm ốp rồi mà chít dương mà tăng tăng từ máy cao bộ ra na thế nhưng mà cao toàn đấy thì khởi nông đầm rá là lục phù thà tầm đây chỉ ấy lấy chỉ tố to chỉ đầy và đây thà ca này dây đây bom mà nụ dương mà nè từ tàu miền ca từ tàu khó tàu phù này ấy đấy chứ này và ca này dương này dây chân hơi rồi miền ở từ phù mà tiền hay là bên chẳng tao à ca này dây để mình từ tàu khó tàu nó khai khai chỉ tầm lọp à khai chỉ tầm lọp với chân mà nè non phiên này dây và bách bắp bò dây rương đi rương luôn mình cho bạn chỉ ca group được kia chẳng đời sai sao mấy đứa non cũng phù thì dây trên mao vừa admin ca từ tàu khó tàu phó chẳng nè tạm tan nè còn tro và đôi chỉ chuẩn tu tàu nó có công án mấy đứa non cũng phù thì cái nạp bạn này dọc bài mỗi con dây mình bật bật thắng anh tham gia chơi chơi pro tham anh tham đá được ấy tàu chạm bài group đây bọc luôn anh nên nó viên chẳng á anh dây luôn tao nó cứ việc khó tình nó sell pram từ tiệt sell pram đầy dương nó không pa nó không mụ sa vi tiền nó cứ mình men tầm đào tập bị có họ mũi thì mụ sa vi tiền nó cứ tầm đào từ lơ ca này dây yên sa ăn bị do này dây bọc bài nó có chặt tục tha khó tình nó លោកហ៊ុនកសលលោកហ៊ុនកសលខ្ញុំមានសំណួរមួយចាក់ប្រធានបន្តិចនៅក្នុងរាត្រីនេះក៏ប៉ុន្តែមុននឹងយើងលាគ្នាខ្ញុំចង់សួរមួយថាតើលោកមានការយល់យ៉ាងម៉េចដែរចំពោះដូចថាការសម្រេចរបស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការបង្កើតអន្តរក្រសួងដើម្បីសិក្សារៀបចំបទដ្ឋានគតិយុត្តសម្រាប់គ្រប់គ្រងអុកញ៉ាការផ្ដល់ក្រមងារអុកញ៉ានិងដកហូតក្រមងារអុកញ៉ាវិញលោកដឹងស្រាប់ហើយថាក្នុងរយៈពេលចុងក្រោយនេះគឺថាមានអុកញ៉ាច្រើនបានប្រ
យល់យ៉ាងម៉េចដែរចំពោះការសម្ដែងរបស់លោកហ៊ុនសែនក្នុងការបង្កើតក្រុមការងារអន្តរក្រសួងក្នុងការពិនិត្យគ្រប់គ្រងទៅលើបញ្ហាអុកញ៉ានេះបាទលោកហ៊ុនកសខ្ញុំសាទរចំពោះសក្តីព្រៀងនេះក្រុមការងារនេះគឺខ្ញុំសាទរតែប៉ុន្តែបន្ទឹមនឹងការសាទរនោះគឺសូមឲ្យមានការអនុវត្តមានលក្ខណៈឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពនិងតម្លាភាពផងមិនមែនចេះតែថាឲ្យតែអ្នកដតីមិនមែនជាកូនចៅមិនមែនជាមនុស្សចំណិតរបស់ខ្លួនឯងខុសគឺត្រូវតែដកត្រូវតែចាប់ដាក់គុកឬមួយក៏ធ្វើពិន័យអីនានាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលកូនខ្លួនមនុស្សចំណិតរបស់ខ្លួនឯងមនុស្សខ្លួនឯងប្រើប្រាស់ហើយប្រព្រឹត្តនៅបទល្មើសផ្សេងផ្សេងជាច្រើនដូចជាការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅទូទាំងប្រទេសខ្លាយឡើងជាបណ្ឌិតឡើងជាអុកញ៉ាអីនេះវាអត់មានតម្លាភាពទេចំណុចនេះតាមពិតរឿងអាត្រូវពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាប្រភេទឬមួយនេះក៏វាមិនធ្ងន់ធ្ងរស្មើនឹងការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើជាសម្បត្តិរបស់ជាតិទេអត់មានទេគ្រាន់តែថាប្រជាជនខ្មែរយើងគាត់ទុះទៅណាខ្លាំងជាងទាំងទៅអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលចំណាត់ការទៅតាមសន្ទុះនៃប្រជាពលរដ្ឋប្រតិកម្មខ្លាំងអញ្ចឹងដើម្បីអីដើម្បីអំចិត្តលួងចិត្តប្រជាជនក៏ប៉ុន្តែចំណុចដូចជាពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើសម្បត្តិជាតិជាច្រើននេះដល់ពេលប្រជាពលរដ្ឋមិនទៅតាមដែរមិនយកចិត្តទុកដាក់មើលឃើញអញ្ចឹងទៅរឿងតិចអញ្ចឹងទៅគាត់បែរទៅជាមិនទៅជាឲ្យតម្លៃលើរឿងហ្នឹងហើយចេះតែងំទៅអាហ្នឹងវាមិនមែនជាតម្លាភាពនៅក្នុងការត្រួតពិនិត្យលើងារអុកញ៉ាទេហើយអានេះបញ្ហាការបង្កើតក្រុមការងារនិងសេចក្តីពង្រៀងច្បាប់ថានឹងបង្កើតពង្រៀងសម្រាប់តាមដានអុកញ៉ានេះទៅបង្កើតឡើងថ្មីទេប៉ុន្តែខ្ញុំរំពឹងថាក្រុមការងារនេះក៏ដូចជាសេចក្តីសម្រាប់នេះនឹងខ្លាយទៅជាចលករដ៏សំខាន់មួយសម្រាប់ពិនិត្យតាមដាននៅការប្រព្រឹត្តរបស់អុកញ៉ាជាទូទៅដោយមិនមានការបែងចែកដោយមិនមានការកំណត់ថាជាបកជាពួកឬជាកូនចៅឬជាមនុស្សចំណិតជាមនុស្សផ្ទាល់របស់ខ្លួនដោយមិនមានការបែងចែកបែបហ្នឹងណាគឺបានន័យថាឲ្យមានតម្លាភាពទៅបីតែកូនខ្លួនឯងបង្កើតក៏ដោយក្មួយខ្លួនឯងបង្កើតក៏ដោយបើកាលណាខុសទៅនឹងនីតិវិធីងារអុកញ៉ាហ្នឹងគឺត្រូវតែដកត្រូវតែមានការពិន័យដំណើរការច្បាប់តាមប្រព័ន្ធតុលាការហើយមួយវិញទៀតចំណុចនេះខ្ញុំក៏ចង់លើកដែរមិនមែនត្រឹមតែងារអុកញ៉ាទេត្រូវពិនិត្យលើតុលាការផងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមែនទែនទៅនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះតុលាការខ្លះទៅជា
ជាស្ថាប័នមួយដែលគ្មានជាថាគ្មានអំណាចទៅជាកន្លែងមួយដែលខ្ញុំមិនដឹងថាថាយ៉ាងម៉េចឲ្យត្រង់ទេມັນដឹងថាតុលាការតុលាការយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែឲ្យខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាជាតុលាការសម្រាប់យុទ្ធធម៌របស់ជាតិតែម្ដងគឺមិនអាចទេព្រោះមើលទៅវាមានលក្ខណៈលេខសារច្រើនពេកដូចពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហារឿងប្តីថ្មីថ្មីនេះ ក្រាន់តែសុំទោសក្រាន់តែសុំទោសមកថាយជាហើយទទួលបានផុសតាងសាក់សីសពគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់នៅចំពោះមុខទៅទៀតយើងសុំទោសមកបែរទៅជាដោះលែងអមានសេរីភាពដល់យើងតាមពិតមិនមែនថាខ្ញុំមិនអោយមនុស្សគ្រប់គ្នាមានមនោសញ្ចេតនាទេមនោសញ្ចេតនាអ្នកណាក៏មានដែរមនុស្សប៉ុន្តែរឿងមួយដែលយើងត្រូវចាំបាច់អនុវត្តបំផុតហ្នឹងគឺច្បាប់បើកាលណាច្បាប់មិនមានប្រសិទ្ធភាពទេហើយយើងយក មនោសញ្ចេតមន្តនាមកដឹកនាំប្រទេសដូច្នេះវាមិនមានភាពយុត្តិធម៌ទេឥឡូវយើងសួរថាតើប្រជាជនខ្មែរដទៃទៀតដែលប្រព្រឹត្តបទល្មើសហើយត្រូវបានយកទៅដាក់គុករាប់ឆ្នាំនោះអ្នកខ្លះតិចជាងរឿងអុកញ៉ាងទៅទៀតប៉ុន្តែត្រូវដាក់គុក5ឆ្នាំ10ឆ្នាំឬមួយឆ្នាំ2ឆ្នាំអញ្ចឹងទៅហើយប្រជាជនខ្មែរដូចគ្នាប៉ុន្តែដោយសារតែពួកគាត់មិនមែនជាខ្សែរយៈមិនមែនជាបកពួក ຈັ່ງອະນຸວັດຊະບັບປຶດປະກາດໂຕປន្តែໂນເພິໄດ້ປະປຸນຶງຄືນີ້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 ຄື
cầm nét bà lục bà sân chia miên ca bằng sầm rách bằng ca nơi dân là ca ơn rạ gà xuông đối chân này ta hỏi ta lục kết tha krom ca như ơn rạ gà xuông cua chập đám sầm lăng ngư lọc nhà na môn kết để trời đọ nghìa năng bà hơi nẹ nát đài cua sầm lăng mơ môn kết không ca đọ nghìa chị ọc nhà cua tè sầm lăng mơ ọc nhà nát đài bà phát bà là một thông thông đôi chìa bà là một bà chơ để mình lại nạ trông dây thông hay phương ca sắc xa ở mình phía lũng ách hay nâng giúp được thua dương này dây này cứ mình thầm đau cho từ lưu bộ quân này còn tay kẹo con nâng phanh hạ ca rồi bắt đầu một phần chơi này cứ mình chùm nôn trả ơn bọc nhá nâng chỉ rương này dương tàu thua tìm mùi rồi rương này chỉ rương thông thế nhưng mà mình chỉ rương tội tại với phần xâm bắt chứ phần chơi chứ chỉ xâm bắt chết hơi bạc quá ฉะนั้นน่ะมันแม่นติ๊กติมันแม่นตรึมแต่เรื่องปฏิฐานติชีวภาพรู้นอบาปิชีจนฝ่ายเปียปอนนังปัญหาเกี่ยวกับทาเอโคโลจีของบ่บ่บ่บ่จิตพร้อมจิตนี่คือสมบัติจิตตั้งแต่ม่องเวทนทงแม่นแต่แม่นสิเรื่องโตตายแต่เรื่องปริเชอร์นี่ฮะให้ก็ลองเต้าโดยที่โลกชุดวิธีจะดำกว่าสลับนี่คือโดยตากาปกาปีปริเชอร์นี่โดยที่ในเรื่องนี้มันแม่นสิเรื่องโตตายติ เราแต่สักตาเราแต่ทัวร์กาวีดำไล่ให้นั่งสนิทบ้านหลบอัดหลุมออนจิตีบำพอดสำหรับนอลยุติทัวร์เกียรติตู้โต้สำหรับปัจจุบันขมายืดให้นี่คือจีเรื่องในยังเราทัวร์ทีมมุ่ยได้ออนรักกรุงโตสนิทสนิททีมมุ่ยให้บรรทออมาเตี้ยนั่นคือเปียกป้อนนังปัญหาเรื่องรัวซาเรื่องอัตราโปรเฟตไอ้นี่เวียก็จีเรื่องสำคัญได้ปัญไตกรณ์เนี่ยทางยังเมื่อสมัครเข้มยำกันทางเหมือนจีเรื่องพมดอมไอตี โดยถ้าเวียประพฤติละเมิดเราแต่เมียนโตให้ต้องมันเจาะอะไรนั่งสาบยลละต้องไม่มองโพสสาบยลแต่ประพฤติเขาคือเมียนโตให้ปัญไตขณะนั้นโตนี่เรื่องมันทนโทนังกามานังกาบังพลานจิตติบ่ะนะอกคุณชรันโลกคุณกษัตริย์จำได้โลกโลกโลกอิบเซนสำหรับปัญหาอกญาณนี่ตาโลกกฐา อกญารูปหน้าบ่ามุ่นเกได้ตรึงจัดประเทศกาดอกกระมังงี้อกญาแต่มาดองโดยสาตายมีนจบเปียปวนเรื่องอัศรย์ช้านะแต่งเพลเพดพองแต่งเพลใดพองแต่งปรีเชอร์พองนะถ้าตาอกญารูปหน้าได้ลูกกัดสมกอลคืนในขนมประเทศกัมพูชีได้ใบละบานคางอำเภออ่ะกุนทรในขนมสังกุมนะบ่าสมจุย ชมพูยังเรื่องอกญาแล้วก็มันเซอร์สกอลประมาณได้ผมไปจานติดใส่กาจานไปตั้งรอบโรยเนี่ยนะฮะรอบปอนตุ่มปอนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะยังไม่มันเติมฉบับมาเลย
còn tại ông nhà đại cô tại đọ rồi mà nghe đi trong kia tha ông nhà tri phiệp đi cái chuyện ông nhà là dương thời đọ một cái của ban nhà play chơi đi với niscam play chơi đi với rock sub năm mà hai hai cái quạt play play chơi đi với khóc lại khóc bắp nó có chơi này តែតើដកអុកញ៉ាទ្រីភិបយ៉ាងម៉េចកើតបើសិនជាដូចដូចដឹងស្រាប់ហើយថាក្រុមអ្នកសកម្មជនការពារប្រៃឈើលើកធ្លាប់លើកឡើងថាលោកអុកញ៉ាទ្រីភិបធ្លាប់បរិច្ចាគលុយហ្នឹងគឺថាជួយលុយប្រចាំខែតែម្ដងទៅដល់គ្រួសារតកូលហ៊ុនហ្នឹងគឺថាគ្រួសារលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងក្នុងមួយខែហ្នឹងសឹងមួយលានដុល្លារឯណោះតើបើសិនជាការដកលោកអុកញ៉ាទ្រីភិបតើវាអាចប៉ះពាល់ដល់ចំណូលគ្រួសារតកូលហ៊ុនដែរយ៉ាងម៉េចដែ
con thua một đứa bằng phanh chiên chấn bằng phanh trong sự mặt chiên chẳng hạn nó chỉ hướng mũi đam mê vì khổ sở sự đẹp chiên ngay khỏi từ một tiên ai đứng là cua đỏ nó đôi dương dương khơi bằng hai khơi sẹo mắt cá rô xi ọt đau một bọc trong bọc nhà thông thông đôi lục nhà tùy phiếm đấy cái nhá bọt đây bọt nôm bây vô sợi sợi đem đó ngay cặp đây bằng phanh đây ấy ឯសម្បត្តិហ្នឹងវាគួរតែសម្បត្តិហ្នឹងគួរតែមានបង់ពុនអីត្រឹមត្រូវរួមមួយកម្ពុជាហ្នឹងសម្បត្តិរដ្ឋហើយច្បាស់លាស់ហើយមកយកទៅគុំខិតជាមួយនឹងក្រុមអ្នកមានអំណាចឬលោកហ៊ុនសែនអីចឹងអាហ្នឹងដែលយើងទៅទៀមទាឲ្យពួកគាត់ទៅដកងារជាអញ្ញាហ្នឹងមុនគេពួកវាតែទីធំពេកបាទប៉ុន្តែលោកគិតថាការងារអន្តរក្រសួងដែលលោកហ៊ុនសែនទៅប្រកាសឡើងនេះអាចជាសញ្ញារយៈមួយកាន់តែរកលុយបន្ថែមទៀតដែរទេក្នុងការ បើសិនជាអុកញ៉ាណាធ្លាប់ធ្វើខុសអញ្ចឹងទៅក្រុមក្រុមគណៈកម្មការនេះអាចគេថាពាក្យខ្មែរគេហៅថាកុសរុះអញ្ចឹងណាបាទអាចកុសរុះប្រថែមពីអុកញ៉ាហ្នឹងថាណែអ្នកឯងធ្វើការងារណាប្រព្រឹត្តអំពើល្មើសច្បាប់ច្រើនណាដូចជាកាប់ព្រៃឈើរកស៊ីជួញដូរគ្រឿងញៀនរំលោភដីធ្លីច្រើននេះណែឯងរកស៊ីទាំងអស់ហ្នឹងច្រើនណាឥឡូវខ្ញុំសង្កេតឃើញហើយអញ្ចឹង ដើម្បីអាចឲ្យអុកញ៉ាទាំងអស់នឹងរួចខ្លួនឬក៏គេចផុតពីការដកងារជាអុកញ៉ាហ្នឹងអុកញ៉ាទាំងអស់នោះអាចនឹងរកលុយបន្ថែមក្នុងការសោកប៉ាន់ទៅលើវិធានការទាំងអស់នេះតើលោកមានការបកស្រាយយ៉ាងណាដែរបើសិនបើមានករណីនេះកើតឡើងវិញអានេះវាជារឿងត្រឹមត្រូវមួយវាអាចអញ្ចឹងដែរព្រោះហេតុអីការសួងមួយបករដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនរងថ្ងៃនេះគឺជារឿងមួយដែល ກ່ອນຈະຍັງບໍ່ກໍາບັງພ្នែកຄືກາເວອາຈັ່ງໃດດັ່ງໃດກຽບກໍລູອົກຍານັ້ນຄາຄາໃຕ້ບັງຫານຈິດຕະເລີຍໃຫ້ປົກກົມອົກລູອົກຍາຕະນະຄືມີກໍຮໍເຈເຈເຈເຈບັງຫານຈັ່ງຈັ່ງຈອມຈອມອົກຍານັ້ນຄິດຕະໄທມຸຍກະນັ້ນດັ່ງໃດຈຸມນົນຕະເລີຍກົມແນະມີອຳນາດນັ້ນຕາມທີ່ໃດຍິມໃຊ້ກົມຄູສາຕະກົນນັ້ນແຕ່ມະດອງເອົາວິຈະເລື່ອງຫນ່ວຍໄດ້ເຈິງບານບັງຫານເຈົ້າເຈິງບານ
ក្រុមនឹងត្រូវការទៅគ្រប់គ្រងដោយអង្គការសង្គមស៊ីវិលវិញអានឹងបានមានវាតម្លាភាពច្បាស់លាស់ហើយនឹងអាចធ្វើការដល់ដំណាក់ការស្រួលគាត់មានពាក់ព័ន្ធទៅលើអស់លោកណាដែរនៃការយល់ឃើញអញ្ចឹងបាទបាទសូមអរគុណច្រើនលោកអៀបសេងក៏ដូចជាលោកហ៊ុនកសលដែលបានចំណាយពេលជាមួយនឹងសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily
trong châu rùm mà tị trong khói bình tích. Bà xong chơi muôn địa tì bà xong chơi cho bà. Bà rừng kẹo bọn năng bánh hạ ca bình đất mình trâm bởi vì ca mơ khơi bọc nhóm á. Mình cua trâm tầm miên ốc nhá thì xong bây để nghi ai cho đom rừng mình trai chọn vốn của tao bình đất này. Bà rù hờ miên ai cho đom rừng mình trai khá ná. Còn vô ở nghi nó có rất là mơ tinh tinh chít của trang xong bom ná thay. Mình mên tại ốc nhá này thì từ chỗ này cả bằng cá tương đi, tầm lấp cả tam đan, nứt ghi tầm lấy lưỡi ốc nhá, mình toàn cục loan này, đầu bình nứt tam đan lưỡi ai đom, rồi mình tray chọn phu, nâu nong rót hai bát phong đài, ba, ở quân tràn lục hôn cái sao, nâng lục yếm sinh, đại bàn chấm nai pel chấm bôi nâng sao, bỏ miền Cambodia. Delhi robot yên nước non rất trai ní đại dương bàn phía xa tràn bẹp bòn tận năng sản can dục mai bẹp bòn tận năng panh hậu nhà bẹp bòn tận năng ca dứt tận địa ca bảo mồ lôi time tiết robot lục xong được xí nước non dạ phía trong khảo đi và sống ở khu tràn sôm chấm điểm lia tại trâm này mà ở rất trai suốt đời ba sôm chấm điểm lia ba